Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen ad as-teslem. Ihi, anṣuf yis-wen ɣer TV Web Kabyle. L'association Tudert i yellan di Pierrefitte theggi-d asmekti wis 17 deg wasmi yemmut Lwennas Meɛtub. Nettarra-yas tajmilt kul aseggas, illa ubrid isem-is Meɛtub Lwennas. Donc le 25 juin, ad nessers ijeǧǧigen deg umkan-agi. Le 27 juin, ad tili une soirée deg waydeg ad nesɛeddi un film n Yusef Lalami, umi yessawal Tiɣri n ugdud, La voix d'un peuple. Deg waydeg yexdem un reportage de 42 minutes sur Matoub Lwennas. Syin akkin ad yili un débat animé par Gaïa. Syin akkin ad tili une soirée artistique, aṭas ad yilin inaẓuren, ad tili Tenna, ad yili Saɛid Yanni, Ferḥat Agraw, d waṭas nniḍen. Ad d-nini tanemmirt i weltma-tneɣ Nadia, nessaram ad nemlil le 27-agi-na, ad d-nas ad m-d-nefk lemɛawna s wayen i mu nezmer nekkni s TV Web Kabyle. Yeɛni nettwali ixeddim i txeddmeḍ, mačči d tikkelt tamezwarut, mačči d tikkelt tis snat, ad m-nini afud igerrzen. Tanemmirt-nwen. Ar tikkelt nniḍen. Ar tufat. Saɛid.